Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ, паддзахадон автоинспекци ӕмӕ Молодежка УНФ сарӕзтой гом урок Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕн. Фембӕлд ацыд ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Дорога в школу»-йы фӕлгӕты. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сабитӕн радзырдтой, фӕндаггон змӕлды фӕтк куыд ахсджиаг у ӕххӕст кӕнын, уый тыххӕй. Стӕй ӕнӕмӕнг рухсыздахӕн нысантӕ дарын кӕй хъӕуы, уый дӕр. Скъоладзаутӕ фӕфылдӕр кодтой сӕ зонындзинӕдтӕ, стӕй хи къухтӕй сарӕзтой фликкертӕ. Особенно важно, что Уӕлдай ахсджиаг у рухсыздахӕн нысӕнттӕ дарын сабитӕн, уымӕн ӕмӕ шофыр изӕрыгон фистӕг цӕуӕджы уыны дыууын метрмӕ. Нысанимӕ та йӕ сӕдӕ метры дарддӕр дӕр фендзӕн. Акци мӕнмӕ гӕсгӕ стыр пайда хӕссы. Сабитӕ цымыдисӕй хъусынц, ӕппӕт фӕрстытӕн дӕр дзуапп дӕттынц. Ныр фӕндагыл ӕнӕмӕнг къӕрцхъусдӕр уыдзысты. Я узнал сегодня новое о том, что можно сидеть с 10 лет на переднем сидении. И о том, что подушка безопасности, оказывается, она не такая мягкая.